This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salang gibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaaban. Huli ka ini, naglalawing ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka mamumuto nama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Panginoon, hiling po ng dasal na ito na ingatan niyo po ang lahat ng magtatrabaho ngayong araw. Ilayo niyo po sila sa masama at kapahamakan habang tinutupad po nila ang kanilang mga tungkulin sa araw na ito. Bigyan niyo po sila ng lakas para magampanan nila ang ibinigay sa kanilang responsibilidad. Maging maayos po sana ang takbo ng bawat gagawin nila sa kani-kanilang mga departamento. Bigyan niyo rin sila, Panginoon, ng talino para harapin ang araw-araw na mga problema na dulot ng trabaho. Bigyan niyo sila ng isang malinaw na pag-iisip habang hinahanap nila ang solusyon na katapat sa bawat hindi kagandahang mangyayari sa araw na ito, Panginoon. I-provide mo sila ng wisdom para sa mas magandang takbo ng kanilang gagawin ngayon. At sana, Panginoon, makakuha sila ng aral sa bawat mangyayari sa kanilang mga trabaho. Alisin mo po sa kanila ang init ng ulo dahil wala po itong magagawa o maitutulong sa kanilang mga haharapin ngayong araw. Pasensya, Panginoon, ang ibigay mo sa kanila para tama po ang mga makukuha nilang leksyon sa haharapin nila ngayong araw.
Panginoon, kailangan po sila ng kanilang pamilya at kanilang bayan. Kaya bigyan mo din sila ng lakas sa pagharap at paggawa nila ng kanilang mga trabaho. Panginoon, hinihiling din po namin na iiwas niyo po sila, proteksyonan mo po sila sa mga sakit o virus na nakakalat ngayon sa aming bayan. Naway ang mga sakit na ito ay hindi tatalab kapag malapit sa kanila dahil napapaligiran sila ng inyong pagmamahal at pag-aalaga. Panginoon, itinataas po namin ang lahat ng manggagawa dito sa aming bayan at ang mga kapatid naming mga OFW na nagsusumikap din para sa kanilang mga mahal sa buhay. Sila rin, Panginoon, isinasama din namin sa aming dasal na sila din ay proteksyonan ninyo at alagaan ninyo, Panginoon. At ang aming bayang Pilipinas, Panginoon, ang aming bayan, patuloy niyo pong proteksyonan ang lahat ng Pilipino. At hinihiling din po namin ang paggaling ng aming mga kababayan na may sakit. Panginoon, patuloy kaming maniniwala, magtitiwala, at magmamahal na mga anak mo, Panginoon. Alam po namin ang lahat ng ito'y ibibigay niyo sa amin dahil kami ay mahal mo. Ito ang aming dalangin sa araw na ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Patuloy na pagtaas ng bilang ng COVID-19 sa bansa, palakasin ang ating resistensya sa pamamagitan ng pag-inom ng Power Trio. Ito ay binubuo ng Fern D, your sunshine vitamin even without the sun. Fern Active, multivitamins that helps in boosting vitamins B complex. Milk Co, strengthen your bones and it's made by 100% real milk. Power Trio is made by iFern from the maker or Fern C, the #1 natural vitamins in the Philippines. For more details, contact us at 0961-355-3682 for more details. Sa mga naghahanap ng pagkakakitaan ngayong panahon ng pandemic, ang iFern ay naghahanap ng mga distributor. Free membership fee and educational attainment required at kahit nasa bahay ka lang dahil mahirap lumabas, pwedeng-pwede mong gawin si iFern Business. Contact us at 0961-355-3682 for your inquiries. Ang Country Best International is urgently needed. Interest and applicant to work abroad for the following: female private nurse for Jeddah KSA, female caregivers for Riyadh KSA, female household service workers, domestic helpers bound to Kingdom of Saudi Arabia, ready visa for HSW or DHI. Hindi na kayo matatagalan maghanap ng employer dahil may maghihintay na po sa inyo. For interested applicants, please contact Ms. Eden at 0961-355-3682 or via FB Messenger at Eden Bilando. God bless us all. Beware of illegal recruiters. Vince Baltazar na, Vince Baltazar na, Vince Baltazar, little salamat sa imo. Matinabang mabuot, Vince Baltazar, madali mong ranihan. Ang pinaka-aking na konsehal, iyan si Vince Baltazar III, para sa kabataan. Mata-Diyos na tao na konsehal, siya hobin pa na konsehal. Vince Baltazar na, Vince o ikan na, Vince Baltazar na, the third. Vince Baltazar na, Vince Baltazar na, Vince Baltazar, salamat sa imo. Leader kang kabataan, Vince Baltazar, ang maaasahan mo. Makabuluhang paghimay ng mga issue at mga balita na nakakaapekto sa ating araw-araw na buhay. Mga issues na dapat natin bigyan ng pansin at bigyan ng tamang solusyon. Arangkada na! Arandar Bicolania! Arandar Bicolania! Arandar Bicolania! Kasama si Ariel Arrieta. Arandar Bicolania!
Ahoy! Good morning! Good morning world, good morning Philippines, good morning Bicolandia, good morning Probinsya Canalbay, Probinsya Can Catanduanes, Masbate, Sorsogon, Camarines Sur, and Camarines Norte. Siyempre, good morning USA, good morning New Jersey, good morning California, good morning United Kingdom of Saudi Arabia, good morning Dubai, good morning Hong Kong, and good morning China. Siyempre, good morning Castilla, good morning Daraga. Sa 34 barangay kan Castilla, good morning. Mga karandar, mga kasurog, live na naman kita sa duwang istasyon sa BicolNet Internet TV and sa Arandar Net News and Information Broadcasting Services. And syempre, dahing iba, kundi good morning kay SM Maestro Niladtuon. And good morning sa samuyang technician na nag-atab. And of course, good morning sa Bilog na Puwersa kan BicolNet. Kay Kasurog Patrol numero 2 Tony Kane na naka-standby na diyan sa Primero Distrito kan Probinsya Canalbay. And si Ringman sa Bilog na Puwersa kan Arandar Net News. Yaon man diyan sa luwas sa Probinsya kan Sorsogon, ang Tagatod Barreta kan Arandar Patrol. Si Karandar friend Mendez. Iyan kun mata na. Pirmi nga, pirmi. May pighahanap ako na wara. Sukunyan tangon yan. Mga karandar, mga kasurog. So sa tuyang Bible verse, no? Bible verse ay Bible reflection sa aldaw na ini. Oni nakuha ko na. Lord, thank you very much for waking us up and thank you for this brand new day. Iyan ang sadiri kong pirmi sa aga-agang pangadjion ko. O piga pasalamatan sa mahal na Diyos. Asin hagad naman padagos. Iniman ang satuyang Bible reflection sa petsang ini. Okay, magdangog tabi mga brother and sister. Mayo 5, 2021. Miyerkules sa ikalimang linggo ng Pasko ng Pagkabuhay. Be fruitful. Ikinatutuwa ang isang puno ng manggang hitik sa bunga. Nakakaiyamot naman sa wala man lang nakabunga-bunga. Kasiya-siya nga ang isang buhay kapag masagana, productive, parang hindi ka inutil. Kalugod-lugod ang isang buhay na may silbi. Ganon din sa ating espiritual na buhay. Kailangan ay magtago o kaya kailangan ay malago para mabunga. Paano magiging malago upang mabunga? Magdasal palagi, magsimba tuwing linggo, ang iba nga ay araw-araw pa. Mangumpisal, gumawa ng corporal works of mercy at tumalima sa mga utos ng Diyos. At lalong-lalo na, yaong ating pananatili sa ugnayan natin sa Diyos. So yan mga brother and sister, ang satuyang Bible reflection sa aldaw na ini. Sabayan na sa nanindon nin individual na pangadjion. Ang Bible reflection na yan hatun sa satuya ni Father Ching Sorbano.
Siyempre, pizza 5 na kan bulan na Mayo. Oy, so naga-birthday, ngunya na pizza ngini, happy birthday. And duman sa may mga fiesta, happy fiesta. Kaso bawal. Pero di sana, so sa diri sa ng pamilya, tan fiesta, pag silibrar iyan, kan patron, kan kada barangay, kan kada munisipyo. Kaya bako maraot ang paghanda kasi pagpapasalamat man yan sa mga biyaya na nariresibikan mga tagpiesta sa mga aldaw na ini. Happy fiesta po dyan sa barangay Mauraro, Ginubatan, Albay. Actually, invited kita eh. Invited an Arandar News team. Problema, bawal baga po. Kaya tibad kun maraot pa kamo kung may magberisita sa Saindo. Anyway, thank you very much sa imbitasyon. No? Thank you po. Good morning kay LG Llames. Salamat sa pag-antabay. Duman sa mga may mga anniversaries, happy anniversaries. And duman sa may mga kamunduan sa pamilya, lalo na itong may mga kamiyembro, kan pamilyang nagparam na sa ibabaw, kang kinaban talagang mamundo po yan, mga karandar, mga kasurog, salado kan mga nagkawarlat. Kung kaya ang programang Arandar Bicolandia, nakikisumaro sa indong pagmundo. Mga karandar, mga kasurog, si Ayi Arieta po ini, ang sa indong makakasabay sa laog nin sarong oras. Magoro-istorya kita ki mga dapat pag-istoryahan, mga pangyayari nangyayari digdi sa satuyang kapalibutan. Pwede tabi ka mo magpartisipar sa paagi sana sa pag-type dyan sa comment portion kan sa indong mga monitor. Ano man ang gusto nindong ipaabot sa mga nanunungdan, pwede tabi nindo yan ipaabot. Anhapot digdio sa satuyang programa na pwede nindong pag-intrahan one tanganing may ipagsirimbag kamo. Sa kuya sa nang apelasyon ano. And paguro ng tama ni taod-taod na kadakol ganing mga comments duman sa satuyang pig post na ano daw niya ko kun ini na po tadyan ngunya ano. Ano daw niya ko kung pundo na ang ibang mga proyekto, tawa na nin atensyon, i-focus na digdi sa panginot na pangangaipo kan mga constituentes, lalo na kan syudad kan Legazpi, Banwang kan Daraga, probinsya kan Albay. Ano man tabian masasabi nindo dyan mga ka-arandar, mga kasurog? Ano oras 49 minutos makalihis an alas 5 din pagkaaga digdio sa Arandar Bicolandia. Mga karandar, mga kasurog, magburuhat, magurunat kan sa tuyang ugat sa bayanin mainit. Mainit na tubig sila. Werte na yan, sabi kan mga eksperto. And of course, duman sa mga kunyanta, mga drivers on the road, mga amigo tang drivers on the road, mag-iringat-ingat tabi, ta medyo maural na sa antinampo, ini ang summer, nata ini summer, ta sige ang bugnak. Pero maray-ray nga ni, kini, ini, ang nababaribi lamang ang sa tuyang kapalibutan, medyo nagapuro presko, pero mainit, manggiraray. Nadudumog ang tinampo, malnas ang tinampo sa pagmamaneho. Kaya mag-iringat so tama sa nang dalagan tabi mga motorista, lalo na itong mga single motor, so motorsiklo. Dahil kita dyan makakumpiyansa, dawa baguan sa tuyang gulong. Ang disgrasya. Pero very prone ang mga motorsiklo. Kaya so tama sa nang padalagan. Iwas-iwas kan buro banking in finance. Ay, banking in finance. Suburo banking dyan sa tinampo, bako araw kayam. So mga riders man dyan, so may mga riders group, kamo tabi na mga opisyalis kayan, pag taraman man nindo, i-educate po nindo ang sa indong mga pag-iriba, pag-abot duman sa safety driving, responsible safety and safety driving.
Dapat iyan tabian ipagaparumdum sa nanindo permi sa indong mga kamiyembro. Minsan igwa kitang nahiling ko muna ka siguro mga baguhan ano. Lalo na itong mga nasa kainitan ng edad. Isus ko, mga kasurog budak, mga karandar. Kung bata titarangkas ang silencer, ano? May titarangkas o silencer kan motor, magayon nun sa inda, maugmaw na sinda ka na nadadang na arak-atak na sa indang mga tambutso. Na bawal po yan. Kaya sabi ko, marasa pang daini nagkakatarakma. Okay? Marasa pang nagkakarehistro mga sharing. Sa bagay, magugulang man yan. Biga sa ralidahan, ano? Biga sa ralidahan ang tambutso, kan so stock, bago pa inspection. Pag abot man, siyempre, lusot, pag uli sa saralidahan naman kambyo na nag-arak-atak na ano daw. Kaya kamutabing mga Riders Club, ano? Pira de los Obos, may mga medyo mambog pa. Medyo mainit pa pag abot sa motorsiklo. Paki-disiplina lang tabi, ano? Dahil ko man gigabos, igwa lang kinagkapira. Bata ng diskwado ba yan, ano? Sabi nga ni, mag-ingat ka, pero so iba dahil nag-iingat, rimati kita. Although, accident comes and goes, pero mas maray na so, nag-iingat manggiraray. Parehas yan kan vaccine. No? Parehas yan kan vaccine. Kaya ito, ako nga ni, dahil naniniwala kan mga panahon kan buro vaccine na yan, mga vaccine na yan. Pero, sangon niya, na-realize ko, kaipuhan man. Kaya, tabi na kalian kan gobyerno, i-avail na po nindo sa mga priority. Ano? I-avail na nindo. Sa daraga, labo-labo na ang pag-injection. Ang pag-vaccine. So, dahil ko lang aram, taday man kita nagapasyar dyan, kung ano ang pigagamit na brand kan na vaccine. Pero maski ano pa yan, protection po yan, mas maray na daa, sabi kan sa tuyang mga nagka-restore yung mga amigo na nakakasabot dyan, mas maray na ngaya ang igwa ki prevention. No? Kipangontra. Okay, so ayos lang. Kaya pag abot na so mga edad may, indasa na kung magpa-vaccine man ako. Pero ako, nagatubod naman ako dyan. Yo? Sige. Arog man kayan, nato nakaabot kita sa vaccine. Duman pa sana kita sa mga drivers on the road, ano? O kasuhapon ito, garumay na kang nasasakyan dyan sa Castilla, no? Mahal nas gayod, mala 4 wheels, paano yan nagkakakuron yan, ano? Makaskason. Kaya sabi tanga ni, always check your vehicle before parubnubon sa kada base na kita magamit. Blue baggage, pero mostly dyan, generally, ang may diferensya, iyo ang driver. Nataman niya ta driver. Iyo ta, ngaya preno, dahil mo chinik sa preno. Bako man niya ako mekaniko, ipacheck mo sa mekaniko. Dahil na magpararason. Ano? Dahil na magpararason. Ang importante, sala ka. Dahil maraot mag-ako sa sala. Halimbawa, nadisgrasya ka na, sala ako kaya. Dahil ko chinik sa preno. O dahil ko pinacheck sa preno bago ako nagbiyahe. Sala ako kaya, napirot ako, dapat pala nagkaturog ako kitama bago ako nag-drive. Di ba? Ay, sala, human error. Driver's error. Okay, so ano ang mga istorya? Naka-standby na ugaring si Kasurog Patrol numero 2 Toneke. Ano daw kung kaunta na ang istorya? O kaya ang report halit dyan sa luwas? Abir daw kung excuse me, sigitan ko yan. And good morning kay Pading Eddie Boy Toledo na natrangkaso
Sabi ko baga, magpa-vaccine ka na at priority ko niyan ang mga senior citizen. Ano? Okay, i-dial ta na daw si Aber na. Okay na, nag-ring na. Aha. Yes, hello. Oh, natadayin na naman ini kita nog. Tony Kay! Oh, Mayo. Oh, yun na. Okay na. Kumusta? Iguan na. Okay na, sir. Okay na. Good morning, Tony Kay. Good morning sa imo. Good morning, Kali Sir. Ano lamang, kumusta mag-aga ta? Okay man ang sitwasyon kang mag-aga. Aha. Malipot-lipot sa presente. Mauran ka? Moran, medyo nagtataga warak ang ulang digdi sa Terminal District ng Albay. Okay, tayaon ka dyan sa gilid kan tinampo. Lord. Sururiyawan mo na nagapadaralagan mga makaskason. Agil to data sila Suryawan mo, nantigluway sana, makabot mo sa panuwanan mo. Agil, tagali magay ni mauubusan kiti nampo, gali magay lulukuto ng tinampo kung magpadalala ka. Natatama ka dyan, arog man ka na mga term ko, garo kanya kung maubusan kiti nampo. Agil to that na, maski ang tinampo, yaon dyan, permanente na dyan. Pero may mga driver talagang medyo, medyo, dahil tamasakotan. Naday man yan iki-premyo kung ikamay, no? Igwa, may premyo kung madisgrasya, kung bako. Kung tumagilid ka, iyan ang premyo. Sa bagay, sabi ko nga ni Kasubago, Kasurog Tony K, ang sabi ko Kasubago, accident comes and goes. Inaabot talaga. Pero mas maray na, so nag-iingat. Agil to that. Mas malay nang so, luway-luway siya nga. Tanga iwas mo na kompromiso. Oh, yes, luway-luway siya na, pero doon. Lalo na kung dumog naman siya. Luway siya. Iyo. Pag yan na dumog na, abaa ka na. Ang iba, lalong iayot-ayot. Ay, magkurukas-kas lugo na raw, natadawahan. Lalagod na, napapadali. Napapadali ang buhay. Luway sana. Luway siya. Parehas mo siya. Sige, nagiging ni Maestro. Okay. So, sabi sila sa mga dugang na informasyon, istoryahan di sa luwas. Katong number 6 municipal most wanted person, arestado tabi si Ray Cambaras sa PNP. Kung sa niya tabi si Ray, nasa kote kang mga operatiba Cambaras Municipal Police Station ang sarong 58 anyos na lalaki, poco mas o menos alas 2:55 kang umlaging aldaw. Initabi si Ray nangyari sa barangay Makakutal, Baras, Catanduanes. Ang inaristar na persona, binistong si alias Darius. Soltero tabi ini si Ray, sarong abaka stripper. Asin residente kang naunang bita ng lugar. And kabilang nga ni tabi si Ray na akusado sa listahan bilang number 6 municipal most wanted person kang Baras. And ipinagsagibulan ni tabi si Ray ang pag-aresto sa bisa kang mandamento de aresto na ipinaluwas kang RTC Birac para sa kasong pagbalgal sa Republic Act 7610. Ay medyo difícil. No bail. Roger Talseraye, Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act na may piyansa tabi man ini si Raye, 180,000 man sana. Medyo piyansayable. Roger, kaso sa araw kining kantidad, garing masakit.
Ang iba, mapapriso na sana. Roger to that, sabi si Raye. Mm. And binasahan man ang suspitsado kan sa iyang karapatang pantao and ipinagsayarong sa medical examination as in booking procedure and sa presente tabi si Raye nakakungkulay ni sa himpilan kang pulisya kang baras. Oo. Ang pag-aresto tabi si Raye katakod pang manggiraray kang padagos na ipinagpakusog na operasyon sa irarong kang manhunt Charlie para sa mga tulos na pagkakadakop ng mga tawong may kaukulang warrant of arrest, particular na ang mga kabilang sa listahan kang most wanted person. And kasugma magatabi siya rin, igwaman lang na arestar, katakot ka ng baleta, na saro man na most wanted duman sa syudad kang Tabaco, tabi si Raye. Kaya talagang puspusan sa mga operatiba pag-abot digdi sa may mga kabali digdi sa mga Mormos municipal wanted tabi si Raye. Oo. And digdi man sa Banwaan kan Santo Domingo, nagpaluwas man ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council ng Orden tabi si Raye manunod sa mga panundan sa mga barangay na maabuton so mapiesta bagatabi si Raye muna na Mayo. Nagpaluwas ng kasuguan orden ang NDRRMC kasabi na nga sa pamamayo ni tabi siyempre ni alkalde ni Mayor Jun Aguas kang Santo Domingo. Yung pagbabawal tabi si Raye sa total liquor ban. Bawal muna ang pagtitinda, pagbabakal, pagkonsumo ng alcoholic beverages digitabi sa Banwang Santo Domingo. And so video 5 video officing operation bawal tabi si Raye. And kasorog to ni kay Roger. Klarohon ta. Bawal yan no arin. Ngunyan so may mga paabuto na testa. Oo. Bawal magtinda, bawal magbakal. Roger. And as of now, siguro, may. Oo. And pinagpalaman man din kita si Raye. So mga paabuto na testa, bawal magbakal. Alat ha? Klarohon ta. Kimaray. Kung Tanekay, Roger pa siya Raye. klarohon ta ha. Bawal magtinda, bawal magbakal. Ang Roger. Pero tinaram dyan na bawal mag-inom. Nakalagdig si Raye. Okay. Selling, buying, and consumption so pagkonsumo kang mga alcoholic drinks tabi, beverages tabi si Raye, bawal. I see. Okay. Kung bawal ang pag-inom, that is useless. Yes, correct. And kung kaya nangyari kung dahil sa pag-monitor, already useless. Mahiling mo dyan, kung talagang kunyan yan, Sigurado, may igot ang pagpapautaw? Oo. Sigurado, may madadakop dyan. Imposible din dyan kimagtalab. Roger. Bumantay ka. Roger. Bumantay ka kisarong barangay dyan na mga pista. Tapos humiling ka kundeng bulong. Ini yung tangan ni Tabi si Raye kasi kang magigiramduman kang last year baga Tabi si Raye yaon man na sa irarong nakita kang lockdown kaining pandemya and mas maigot kang mga nakaaging taon baga Tabi si Raye so kampanya pero igwa mang giraray ini yung this year kung talagang maipautubinin na onambitan ng inyong kasuguan of the nine pinagpaluwas kang mayor. Last year nakipista kami dyan. Baka. Perte sa marapa, perte sa maramam. Saka. Kaya lang, ang sabi diyan, dahil man yan piya darakop. Kumbaga, implementasyon sana. Dahil man pwedeng mangdakop yan. Ang sabi naman sana, nakilamay nga ni kami dyan kansarong this year or last year. Sabi, agwas. Number 1 da, agwas. Kaya minsan, dahil masabutan. Pero
unay banggitong tamo na tabi sir ay sa mga lugar, sa mga barangay na nasa irarom ka itong nakapalaman duman tabi sir ay sa Kasuguan na Sige. kung may mga maabot na aldaw kang kapistahan sa isang lugar. Number 1 tabi digdi sir ay so ining Fidel Sortida o na mapista sa Mayo 7 May 7 to 9 ang sunod ining San Isidro May 14 to 16. So Kawayan Kalayukay, May 20, 22. So Alinsog, Mayo 24, as in 26. Ang Lidong, May 26 to 28. So San Fernando, May 20, May 29 to 31. Yan, madyan kami. Yan. Tapos, As in Subical, Salvacion, Mayo 30, Sundo, June 1. And sa San Antonio, Pidil Sultida man tabi sa Raye, May 31 to June 2 man tabi sa Raye. And Siringman Sukalayukay, June 12, 14. And Pandayan, June 26 to 28. And Subuhatan, June 29 to July 1 tabi sa Raye. Iyan tabi sa Raye, sa mga barangay na magkakaigwan ng kapiestahan, ngayon na Mayo, sundo sa Hunyo. ang gusto sabihin ang effectivity kaya nakasugod niyan hanggang Hunyo sana. Care to that tabi sir eh. So may mga aldaw ng kapistan sundo sa nagdumaning man. Oo. Kaya iniyon pa. Imonitor ta ini tabi sir na mga barangay na ini kung talagang mapautob ining liquor ban and no video okay sa mga kapistahan tabi sir eh. Bata dyan, requirements and video okay pag fiesta sa Santo Domingo. Roger to that. Ang nagparalikodan sa naman, puro di video nga lang. Pakurusugan. No, arin nga nito, so sa San Fernando? May 29 total pa eh. Ulysses Broncano. Yan. Bistro, 28, 29. Okay. Ngunyan nga, imbitado kita ngunyan para masubog mo na magduman kita. Imbitado kita yan sa Mauraro. Okay. So medyo ang panahon niya na rin, medyo mananggan. Magtitingya ka mo, sir, sa Barangay Mauraro. Imbitado sa Bicolnet News Team and Aranda. Kaso masubog ayun kung magduman kita. Tibad mo pasubog palagod sila, no? Okay. Sama sunod na sana. Sama-sunod. Paungaan mo ng ganyan. Ay. Okay, tabi si Ray. Mantang sa Banwaan man tabi si Ray kang baka kay Albay, nagpasar na o nagsagibo ng resolution tabi si Ray. Oo. Kanganing ipa sa irarom sa technical performance assessment ang ininganing Albay Power and Energy Corporation tabi si Ray. Nagpasar ang sangguniang bayan kang baka kay ning resolution na naghahagad sa Energy Regulatory Commission o ining ERC na magkondisyon ng Special Technical Performance Assessment and Audit sa APEC. Kasunod tabi ni Sir Rayo kang magkakasunod na brownout digdi sa Albay. Oo. And ang nasambit na ang nasambit ng lockdown ginubong huli sa yun na nini sa walang pundong asin patag na pundong serbisyo kang elektrisidad sa nasambitan ng power distributor o ini kang o ining APEC tabi si Rayo. Dapat ini sa loob man ini siyempre ining first district ang Albay ang nakaka-experience ng bakong marhay na alos ng bagang panahon halos gabusman na banwaan lugar syudad nakaka-experience sa kaining medyo maka touristy ng serbisyo kaining power distributor with this sa tuyang Rona tabi si Raye. Yan tabi Tony Kay na ginibo nindang hero. Okay man yan. At least nagibo lamang nin paagi nin move an nasangguni ang bayan kan bakakay. Banwan kan bakakay. Pero sirto isiguro ako day man iyan kipangyayari. Ang pwede sa nakaan gumibo kipangyari ini yung mga ini yung mga o kaya kung gusto sa nang mangyari ang siring
Alat ha? Ta nagredayal ako, taubos na so 7 minutos anli call. Alat ha? Okay. Ay, Roger, sir. okay. An tanganing masolusyonan an problema sa kuryente. Yung nabasa mo sa post ko kayan, so apelasyon ko. Roger, so kasapon. Yan, ang pwede sa nakayan, makagibo, makasolusyon, ini ang Mayor's League of Albay, pag nagkasararo ini, an gobernador kan Albay, an congressman, asin an mga botantes. Yan man sa pwede kan. Pero iyan, Roger, ako, I doubt na may mangyari yan. Pero okay lang yan sa tamatakan tao, nagibuning move an sangguniang bayan kan, bakakay. Bakakay. Roger, sabi si Ray. And hopefully, sabi mo lang dapat siguro, baka lamang magigulaman ng inisyatibo ang gobernador. And sa Mayor League of Albay, dapat magkasaro and magkaigwaman sila ng pagpupulong or pagmeriting siguro sa nasambitan ng bagay na initabi si Ray. Oo, yan man talaga na remedios posibles dyan na makapagbago ka. Sa naglaro na so sanggunian bayan kang Bakakay, ba lamang sa iba magsurunod na lang. Yes. Yan ang pinaka-importante dyan. Okay. Na may nagsagibo na lamang ng inisyatibo. O araw na, pangaraw na naman sa naman kang iba. Yeah. Kung umiroso gobernador. Pareha siyan kan prime water sa Daraga. Roger. Pinapod kan alkalde. Tinugaan, deng nangyari. Pinapod kan sanggunian, pinapod, deng nangyari. Ngunyan, piguro ispalto naman baga, inda kung may tubig na. Medyo, ng mga pangyayari dito sa Tuya, ang mga distributor nga dyan, mga udipal packings na. Kung kasorin ka na ipuhan, sa kamanwara. Iyo nga. So, yan sabi sa Raye. Ang mga dugang na informasyon, istorya, halibig sa kuyang lokasyon, Patrol numero 2, Tony Kiliste, kasunod kang Bicolano Worldwide. Thank you very much, Tony K. Sa imong mga impormasyon. Kanilang mga haharap. Oy, bakit? Yun na yan, mga karandar, mga kasurog, ang mga, Jesus Maria Joseph, sana may mangyaring positibo 6 pesos kan, 6 pesos kan, sangguniang bayan kan Bakakay. Pangaruga na dapat mananggad, arugo na tabi nindo, tanganing, may lamang, may mailing lamang ang tao sa laog nin pirang taon na pagserbi nindo kaya pagtukaw sa saindong mga pwesto, sa saindong mga posisyon, may mailingan na lamang ang tao tabi, mga karandar, mga kasurog. Yan man sa natabi ang kaipuhan. Basic needs kan mga constituentes. O din yung pag-restorya ang tagerarayan na, digdingo na kita mag-restorya sa lado nasyonal. Pero ang oras, 14 minutos, makalis an alas 6. Ano daw muna kung mapatalastas nga na kita, mapatalastas nga na ako tabi, kunyan. Okay. Thinking of going back to school? Are you ready for the new normal? We understand your worries. At Polytechnic Institute of Tobacco, we assure you that learning will definitely adapt to the new normal through our flexible learning system. No internet, no laptop, no computers? Don't worry, we've got you covered. There's definitely a teaching learning system for you. Everything is a bit different at school at the moment, but we're strong
and we get through it. Polytechnic Institute of Tobacco Incorporated, the pioneer in computer and engineering courses in the 1st District of Albay, offers free senior high school, academic track, ABM, STEM, UMS, and GAS, technical, vocational, livelihood track, electronic products assembly and servicing, NC2, computer systems servicing, NC2, bread and pastry production, NC2, food and beverage services, NC2, cookery, NC2. Polytechnic Institute of Tobacco also offers the following courses: Bachelor of Science in Computer Engineering, Electrical Engineering, Electronics Engineering, Elementary Education, Business Administration, Computer Science, Information Technology, and Associate in Computer Technology. Avail of the free set of school uniform for senior high school graduates of PITA, and all incoming freshmen and transferees are entitled to a full scholarship on all courses. Also avail of the Unifast Scholarship for college students, wherein the grantee will receive 60,000 pesos per year. Hurry! Enroll now. No entrance exam and no interview. For inquiries, please visit the registrar, Polytechnic Institute of Tobacco, 100 Panal, Tabaco City, or call 052-732-7602. Congratulations to Polytechnic Institute of Tobacco for garnering the highest passing rate among all schools in the 1st District of Albay during the September 2017 licensure examination for teachers. To the 5th regional placer, Mr. Steve Cereza. Congratulations to the new electrical engineers: Engineer Josephine Bonavente, Engineer J. Carolino, Engineer Romnick Bonina, Engineer Jodel Cabo, and Engineer Angelo Brusula. Your PITA family is so proud of you. Polytechnic Institute of Tobacco, 35 years of bringing world-class education to many Bicolanos. Online enrollment is available. Visit the PITA Facebook page and click on the links to enroll. For on-site enrollment, the school implements no mask, no entry rule, temperature check, and social distancing. Polytechnic Institute of Tobacco, alam mo ka na. Milk tea? Check out the newest milk tea and coffee shop in the city. Busang Yuan is located at TNM Chua Building, Rizal Street, Albay District, Legazpi City. Your one-stop shop for all of your cravings. Aside from your favorite milk tea and coffee drinks, partner them up with delicious breads, pasta, and pastries. Busang Yuan also offers authentic Chinese cuisine. Your favorite Chinese pork, beef, and chicken dishes available from Tuesday to Sunday. Experience delight with delicious food and drinks only at Musiang Yuan. Open from 9 a.m. to 10 p.m. And syempre, ang orasong na yan, natun sa tuyakan mga minasunod. Okay, ang orasan natun sa tuyakan, full colors, printing, press, and photography. Full colors printing, press, and photography makukuha dyan sa Porok 7, Barangay Cruzada, Legazpi City. Full colors printing, press, and photography is owned and managed by Mr. Reggie and Miss Rochelle Marcelo. And siring man, ang oras na natin sa Satuyakan Al-Aluminum and Glass Supply na makukuha dyan sa Rizal Street, Barangay Sagpon, Daraga, Albay. Al-Aluminum and Glass Supply is owned and managed by Mr. Tony and Miss Annalyn Aranya na ipapamana kay Tricia. Okay, thank you ha. Full colors sa sa kana. Pagalin nindong siyempre sa Al-Aluminum, thank you very much man. O, mga sponsor ini ka, may mga kunyan ini. Thank you sa indo. Sa kana, didetalyon ko ha. And pagalin nindo kay Al-Aluminum and Glass Supply, magbalyo sa nakamukitin ang pumahiling nindo dyan ang Marceliana Law Office. Yan tabi ang law office ka ng bugadong servidor kan banwaan kan daragana si Attorney Joey Marceliana. Nangaipo ka mo magpagibonin na legal documents, mga legal advices and legal consultation, magpasyar sa Marceliana Law Office. Hanapon sa nasi Attorney Joey Marceliana. And pwede man kamo dyan mag-inquire kung kamo naghahanap nin rent a car. Taan manager kan Sages rent a car. Dahil iba ko diyan aking gayo ni Attorney Joey na si Charles Joseph Marceliana. Auto ko drive ko, safe ang biyahe mo. Sages rent a car. And siyempre mabuhay sa inner wheel kag sa chapter sa panginginot ni Sischa Barbazena Marceliana. Kuna na auto nindo igwaki duro diferensya daron sana sa RB Brothers Car Service Center
na makukuha dyan sa Purok 5. Tama ba? Barangay Binitayan, Daraga, Albay. Madaling hanapon, tao yan sa nandyan kampang kandating gibuhan ki sidecar, kahampang kandating police outpost. No? RB Brothers Car Service Center, serbisyong day pagbabasulan. Hanapon sana si Boy Gulyem. Matibayan. RB Brothers Car Service Center. Filipino cuisine, garuma sa napiestahan, magpasyar sa Ignatius Lutong Bahay dyan sa Barangay Ilawod, Ginubatan, Albay. Dyan din dumatatanaan ang mga iba-ibang putahing Pilipino. Ignatius Lutong Bahay is owned and managed by Miss Signalin Aryonday. Sa mga nagkakipagkapi na sa mga oras na ini, sabayanin masira mainit na tinapay na mababakal dyan sa 1015 Nathaniel's Bake Shop na makukuha dyan sa Barangay Orosite, Legazpi City. Madaling hanapon, takahampang sa Naningayukan, Ayala Mall. 1015 Nathaniel's Bake Shop is owned and managed by Mr. John and Miss Mary Ann Artiaga. And pasiring kita sa Banwaan kan, Castilla. Makukuha nindo dyan ang Tatangwin Fast Food. Dyan nindo matatanaan ang native chicken, adobado, adobo, tinutungan, at ano ini? Tinola. Tatangwin Fast Food. Na makukuha dyan sa Purok Everlasting, Barangay Kumadkad, Castilla, Sorsogon. Okay? And Tatangwin Fast Food is owned and managed by Miss Arlene Balin Morano. Matibay dyan so para luto. Si Sebe ito. Si Ethan ba ito? Aligre? Basta, yun na. Okay. Ang fight sana dyan sa mo ha. Tamasiram dyan ang native chicken. And syempre, ang tabayan, ang bagong pandok, kan Sushi Cafe and Resto Bar. Oy, thank you man ha sa pledge. Sige. Safety. Maggamit nin tamang o kaya di kalidad na tangke nin gasol o kaya LPG. No? Ang di kalidad asin nagaagi sa tama na proseso, may monthly inspection, may quality control, iyo ang gasol na mababakal sa Top Gas Gasol. Diyan sa na yan sa Kataid kan Petrones sa Sintrong Gayo kan Banwaang kan Daraga. Top Gas Gasol. Ang lehitimong distributor ki gasol. Top Gas Gasol is owned and managed by Brad Ato Lim. Brad, thank you very much ha. May donasyon man ini sa Randarby ko lang. Okay, so good morning sa New Jersey. Kay Idol Sir Mr. Macholito. Good morning, sir. And sa Allied Pandasic Dancers of New Jersey, kay Mimi, kay Emily, kay Alwin, kay Doy, kay Vec, and kay Myra Legaspi. So, yan. Sige. And of course, good morning kay Line Oquialda Asilo. Good morning, boss. Good morning man po sa Oquialda family and happy fiesta, Mauraro. Digdingan kita imbitado para paano kayan tabi Line. May sana dakulong pang fiesta ang masunod araw. Thank you very much for the invitation. Siring man kay Miss Marilyn Arsiga Magdaong. Maray na aga po manoy ayi sa mga kalugar ko dyan sa Kirapi. Maray na aga sa Indo Gabos. And siyempre kay Makay Julioso Andes. Morning aya. Morning man. Salamat sa pagantabay. And siyempre kay Buddy, Alin Salomon, kan Winnipeg, Canada. Good morning tabi sa imo, Buddy. Okay, ano oras? Sa 25 minutos makalis ang alas 6 nin pagkaaga, digdi sa niyan sa Randar Net News and sa Bicol Net TV.
So, sa lado nasyonal ang pag-ulay-ulayan ta, nagkairinot na sa kanya, de bali, rumble ini, rumble. Iniong sa tuyang mga kunyang kaya, talagang, hinda. Kung tama ini, day ko aram kung tama, kamuan magtaramtabi, mga parantabay. Si House Representative Pechay, midbid din doon sikat mambagay ning pangaran na apelidong Pechay, tagaroon naglaban ning senador. So, may piga-bosol na bill sa Kongreso na pahalawigon ang retirement age kan mga men and uniform. Gustong sabihin, military, PNP, Bureau of Fire, Bureau of Jail, basta yan ang pigapod nindang men and uniform. Dahil man kasabay sa mga teachers, although naka-uniforman niyan, pero they are not included to that term men and uniform. Anyway, kamutabi, pabor ka ini. Ako kaya medyo sa parte ko in my own personal pa opinion, ako dahil digdi pabor. Ay ako pabor digdi. Tanata at least tayong man sana paka-retire, ma-pension, at least makinabangan pa lamang ang mga ini. Pero sa every year na kada taon kung 60 anyos dahil pagpaparetirohon, pero yung manggiraray, nasa serbisyo man palang giraray, anhapot, makaperform pa kaya? Arog kan mga pigagibo, halimbawa mga operation sa kabubuldan? Tibad may mga high blood na yan, makatraffic pa daw. Ngayon, sa opisina sa sana, napano ka ng opisina. Inda ining mga men in uniform, kung tugot ka ini, napanukala ni House Representative Pechay na ilawig ang retirement age sa inda. So, ano po itong taka ini, ma-interview daw kita kay mga nagkapirang men and uniform. From PNP, from military, from Bureau of Fire, from Bureau of Jail and Management and Penology. Ano daw ang Coast Guard kung kasabay sa men and uniform? In uniform. Pero may badil ini, kaiba ini. Ma-interview daw kita kay mga arugkanta. Paano pa man ngaya kaya no ugod-ugod na ngaya kami, ugod man 65. Paano man ma-enjoy? Sa bagay, kundro di malas, makatipid makatipid ang gobyerno. Pero natatapag para tipidon. Iyong man sana. Makatipid baga, tapag retire baga kon di malas, di day na mapensyon taon-taon. Kaya ako, pabor ako digdi sa age na ini. Inda so iba. Malamang, pag may inapot kita kay niyong men in uniform, hinda ngaya, imbis kaya ma-enjoy ko pa, pagka-retire ko, makusog-kusog pa ako, dahil nasa na ngaya, paano kayan? Kamong mga paraan tabay, ano ang masasabi nindo tabi kay ni? Yung mananggad ngayon, pag 65, after file, ma-epekso ko niyan, ma-epekto ulos ang pensyon. Sa 60. Okay man, at least, kunyan pa ka mo. Pero sa inan isusuro, so alangan man na so nagsisintaan nyo duman sa kabubuldan, sa detachment, duman sa nananggan 65, siyempre, ililipat sa mga oro-opisina. O di mapapano talaga ang mga oro-opisina, Sana naman pag-isipan nin maayo an kunya na ini, piga-bosol na bill kan sa tuyang sarong congressman. Pabor o dae? Nasa sa inda po yan. Ano man sa muya sa broadcast, nadawa rin may gusto magretiro, maretiro kami. Sige. Ano pa?
O, uni na. Uni pa. So, pigposta kasuhapon, ta medyo na iingog naman kita, naarat naman sa tuyang mata, kakabasa, kakadangog, kan mga reklamo, kan mga konstituentes, manungod digdi sa kuryente asin sa sa tubig. Daraga, Ligaspi, Daraga, Albay. Dahil man ako, gustong sabihon pag-abot sa APEC, buda pag-abot sa Water District, o kaya pag-abot sa Prime Water and sa PhilHydro. Dahil man ako po maraot na gustong ipaabot sa Saindo, wala na kitang magin because iyon na iyan. Dahil naki-improvement, haloy na po. Haloy ng pigsa sa pariyan kan mga Ligaspeños, Daragueños na tubig, plus sa kuryente kan mga Albayano. Kaya nag-post na ako kasuhapon. Na ano daw nga niya ko, kung pundo nango na, ulaylo nango na kan mga infrastructure. Iyan na mga patinampo. Ako man yan ko lang problema kan kadakla na Albayano. Patinampo, pundo nango na. Iyan na mga pagayon-gayon kan park. Pundo nango na. Igwangani naman ki akong naisiyan. Pinagayon-gayon sa opisina kan sarong opisina dyan sa LGU. Natatabig pa para raraot din, apig pa para meritir na pwede pa man. Pwede pa man po yan. O ni ngayon bagong kunyan kan opisina ngayon ni Jesus Maria Joseph. Kwarta po yan kan Pilipino. Kwarta po yan kan constituentes. Dahil nango na nindo yan pag para meritir. O ni nango na gayod, ang tawan nindo kisolusyon. Tadaiman ki ibang makagibo ka ini, makaresolver ka ini, nundi ka mo po na nakaturo ka dyan na mga haralang kaw ang posisyon, mga politiko. Kaya nangangapudan na tabi ang Albayano kay Governor Alfrancis Bichara. Ano daw tabi ang magiginibo mo kaining problema sa kuryente? Okay? Nangangapudan na tabi ang mga Daragueño kay alat ko na duman yung nakita sa kuryente, nangangapoda na kay gobernador, nangangapoda na tabi kay Congressman Joey Salceda, natibad po may maginibo ka mo kaini, nangangapodan po kay Congressman Edsel Lagman kan Primero Distrito, nangangapodan po kay Congressman Didi Cabredo, kan Tercero Distrito. Anhapot po kan mga Albayano. Dahil daw po kamuki pwedeng maginibo kayo ni para maresolbiran ang problema sa kuryente. Punduan na nindo yan, na mga proyekto nindo dyan ngo na. Ulaylo, unin ang tao, the basic needs po ini. Bako yan na tinampo ang basic needs. May mga tinampo na, naagihan na. Ngayon, why dining, kiting why dining, unin ang natabi na kuryente. Yo, unin ngayon, bako nango na iyan, kuryente nango na. Yo, ikadua, nangangapudan ang mga Daragueño asin Ligaspeño. Sa Daraga, again, kay Mayor Vic Perete, sa Sanggunian. Na pakarayon ang tulig, serbisyo ng tubig sa Banuang Daraga, sa padalagan kang Prime Water, for the second time around tabi. Tawa naman in ultimatum. Tayan po ang basic needs kan Daragueño. Tabi, please. Yo. Dahil ang makaginibo kayan is si Mayor, sa Sanggunian, asin Daragueño. Nata, pag daing nangyari, daing naginibuan mga ilihido, ang Daragueño na ang maka-resorbar. Ano ang dapat gibuhon? O di dahin na nindo ipagkarag, so mga nakapestongon yan. Pero pag nanggarana yan, ay sala na nindo tabi yan mga Daragueño. Dahin na nindo pagbasulon ang mga politiko. Tama? Nga tama. And sa Ligaspi, nangangapudan man ang Ligaspeño kay Mayor Noel Rosal, iyo man ang problema.
Kundo na nga na kan mga sorosawangan part na kan mga pagayon-gayon na yan. Bago man ang basic needs. Ang basic need, tubig, ilaw. Paparerimbitar ka mo dyan kay mga investor, dahil man stable ang kuryente, dahil man stable ang tubig, basta makalaog, ayahay na, labot na sa mga masunod. Yung ka mo manligas penyo, dahil man nindo naiisip, ang tubig, ilaw, pag-abot kan eleksyon, iyan niya na kung may eleksyon na 2022, isipon nindo ilaw, tubig. Pag may nag-meeting di abanse, may mga open forum, ihapot nindo. Ano nantig, may naginibo ka mo kay ni kan ilaw, problema sa ilaw, buda sa tubig? Mintras pan haputon, mintras pan simbagon. Taka mo mismo ang makasimbagan. Kung di kay nangyari sa ilaw, tubig nindo, dahil na nindo magburutan naman. Ngayon, may 50 pesos kaya, sulinte. So, iyo man sana yan, dahil man ki ibang makagibok ang ki resolbar, the mayor, kanto biga, the mayor, the Sangguniang, and the constituents of such cities and municipalities. Magabot sa kuryente, dahil man ki ibang makagibong medyos, the gobernador, the congressmans, and also the mayor's league, and still the constituents, the voters. Yung man sana ang pwede kaan makagibong ki solusyon. Okay? So, mga karandar, mga kasurog, tayo nabot na ako kang parametros naman ang pamamaram digdi sa programa ng Arandar Bicol Anja, girare sa ngaran kan Bicol Net Television and Arandar Net News and Information Broadcasting Services. Girara initabi si Ayi Andes Arieta, si Ringman na kaibata sa ere, si Kasurog Patrol numero 2, Tony K. Nagapaabot kami nin Salamatuno na maray, sa Indo, sa dengsawang pagantabay digdi sa programa. Naghabol si Pading Josil Natulosa, nakaantabay. Good morning sa imo. And sa bilog na pamilya, Pading Josil Tulosa. Nagapasalamat kami sa oral daw sa nanindong pagantabay sa programa. No? Thank you very much. Miyerkules po ngunyan. Danay kita na maglakaw sa dalanin katuninungan. Mga karandar. Agaro ka naman niya si Father. Baga, pagkatapos bakan misa, danay na maglakaw kita sa katununungan. Sa tamang dalan. Bako sa dating daan. Okay? So, mga kaarandar, sa gagiraray sa liwat, mag-iribahan kita. Ay, may kunyan kita sa aga. Depende. Kung di kita mag-iribahan sa aga, tagaroigwa kita kilakaw. Sa mga masunod na aldaw. Okay? Mga karandar, mga kasurog, sudati sana.